Аваразул ханлъи бищун чӀаголъиялда ва сиялда бугеб мехалъ гьеб букӀана полиэтникияб бичӀчӀилъун. Административиябгун бакӀалъулаб рикьиялда цадахъго гьеб букӀана рагъулаб рикьилъунги. ГьекӀен гӀемерал рагъулал сапаразда аваразул нухмалъулез мугъчӀвай гьабулеб букӀана боялде. Бодулъе рагъухъаби рачӀунел рукӀана нуцаллъиялда гъорлъе унел жамигӀатаздаса гурелги, нуцаллъиялъулгун гьудуллъиялда ругел цогидал жамигӀатаздасаги. Гьоркьохъел гӀасрабазул жамигӀаталъул хасияталъул цо бутӀалъун букӀана рагъулаб боцӀиги. ТӀолабго халкъалъул культуралде, гьединго мацӀалъул хаслиялдеги асар гьабулеб гьеб рагъулаб боцӀиялда абула бойилан. Гьеб рагъулаб боцӀиялъул кьучӀалда бижана Дагъистаналда болмацӀ абураб рагӀиги. БолмацӀ гьеб ккола рагъулаб мацӀ, гьединго жамагӀаталъул мацӀги. Бо ва болмацӀ абураб кӀиябго рагӀуда хурхараб буго Дагъистаналъул тарихалъул цо тӀамач. Аваразул бо бижана гьоркьохъел гӀасрабазда, гӀага-шагарго 14-абилеб ва 15-абилеб гӀасрабазда. Гьеб заманалда жанир рукӀана тухумазда гьоркьосел гӀуцӀиял ва гьезул цолъиял. Гьел тухумаз ва цолъияз гьарулел рукӀана гӀемерал рагъал. Рагъалги рагъде хӀадурлъиги гьоркьоса къотӀулеб букӀинчӀелъул, ярагъ тӀад борчарал гӀадамаздаса гӀуцӀулеб букӀана аскарги, ай бо. Рагъулаб гӀуцӀи нилъеда дандчӀвазе бегьула Дагъистаналъул цогидал халкъазулъги, гьединго Дагъистаналъул гурел халкъазулъги. Бо абураб рагӀул эбелаб магӀна цӀунун хутӀун буго некӀсияб хъвай-хъвагӀаязулъ, эркенал жамагӀатал рукӀарал заманалдаги. Эркенаб жамагӀаталъул бакӀалъулаб рикьи тӀоцебесеб иргаялда халабулеб букӀана рагъулаб рикьи хӀисабалда. Гьелъие нугӀлъи гьабула кӀалзул каламалъ гуребги, тарихиял хъвай-хъвагӀаязеги. Рагъ ккараб мехалда аваразул ханлъигун цолъун рукӀарал жамагӀатазда тӀадаб букӀана ханасе аскарги цогидаб хӀажатабщинабги чӀезабизе. 1796-абилеб соналъ Персиялде гьабураб сапаралъул гӀахьалчи Куткуасул баяназда рекъон, аваразул ханасул къайимлъиялда гъоркь букӀана 8000 чияс жаниб гӀумру гьабулеб 100-ниги росу. Гьедин гьесда кӀолаанин 78000 чи вугеб бо бакӀаризеян хъвалеб буго гьес. ГӀурус армиялъул генерал-майор Ковалевскиясул ва штабс-капитан Бларамбергил баяназда рекъон, Таргъуялъул бакъдарахъалда гӀумру гьабун рукӀарал магьдилазул ханлъиялда, ай мехтолил, кӀолаан аваразул ханлъиялъе 3000 чиясаса гӀуцӀараб бо бакӀаризе. Жиндиго рагъулал сапаразда аваразул ханас бакӀарулаан рикӀкӀен гӀемераб бо. МагӀарулал кколин Кавказалъул викингалин абураб къимат кьолеб буго гьеб бодуе машгьурав публицист Яков Костеницкияс. Гьес гьел релълъинарулел руго жидерго мадугьалихъ гӀумру гьабун рукӀарал чагӀазде балагь бачӀинабулел рукӀарал цӀар арал скандинавазул рагъухъабазда. Мадугьалихъ гӀумру гьабун рукӀарал халкъазда 18-абилеб гӀасру ракӀалда хутӀана магӀарулаз жидеде гьарурал тӀаде кӀанцӀиялдалъун. Щибаб рии бачӀинго магӀарулазул яргъид гӀуцӀарал аскараз кутакал гьужумал гьарулаан гьезде. Щущахъ биххизабулаан гьезул магӀишат, бахъулаан гьезул гӀи-боцӀиги цогидаб давлаги. ГӀали Каяевас абухъе, жеги лъиданиги лъалеб букӀинчӀеб Хунз ГӀумахан ханасул заманалда рахана тарихалъул борхалъуде ва сверухъ ругел киналго гӀажаиблъизаруна гьез. МагӀарулазул тарихалда жаниб ккарал гьел рагъулал лъугьа-бахъиназул гӀемер рагӀизе бегьула халкъияллъун лъугьарал кьалул кучӀдузулъ. Халкъалда гьоркьор гьел тӀиритӀун руго церехъабазул кучӀдул ва чабхъад аразул кучӀдул абун. Гьениб рагьун бихьизабулеб буго магӀарулазул бахӀарчилъиги, чилъиги, тирилъиги, багьадурлъиги, рагъулаб гьудуллъиги. Гьезда гьоркьоса халкъалда гъорлъ цӀакъго машгьурал ккола рекъав ражбадинде, боял цӀоралде араб, ГӀумаханида гьабураб церехъабазул кечӀ абурал кучӀдул.